Ewa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murunga harumwa zintsa za ulimengu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakati repara mwa nafasi wasijongia vani rijo rilauwa zo zilo kamba nde za actualité yentsi, namna ikao amba nde yatufadiki, namna ikao amba nde namna rafadiki. Inga uwo leo sijola kwa mashiteku, sijadresse mashiteku harumwa opposition ya Komori. Ndrongo amba wananyangu ma opposition, wantru wamotsaha wafanye opposition ya kweli, wantru ka sur place. Yani opposition zo kamba mntru anakentsi Farantsa, au Marekani, au Maore, au Bushini, akentsi ahilagua. Opposition yo ka sur place, wantru wakentsi wafanya mahadisi na serikali wantru waelewana. Be pvani opposition tsi ya hukamba pvale mntru ake mwendze, ake Farantsa, ake Maore, ake La Réunion, ake ntsi yetu wa bwabwabwa. Pvani opposition wa kweli swafi alo pvani, opposition wa kweli alo pvani, mwana mwe opposition wa kweli nde Razida. Razida nina kubana pvale opposition wa kweli. Mana we a sur place, welewa, asirongowa zo zilio kamba nde kasikiri. Wole opposition wa kweli ni mwana pvani. Opposition wa kweli nde Razida. Mana waye a sur place. Be wo wabaki, yo tsi ma opposition. Wo wantru walio kamba yani, wo wantru wa trouble. Wo wantru wa trouble tu, watie trouble harumwa intsi basi. Na mi sirongowa amba Azali waye mustahamilifu. Azali waye mustahamilifu swafi kabisa kabisa. Nsumbana amba yani, wamtsa paro una président mustahamilifu tampara Azali Assoumani. Be ulawana na zinsulte, ulawana na zinsulte, na zitwambu, na, ani, na zimontage afanyilwa ozo, na ido amba waye, ani, waye kana ntuke mtru shughuli, franchement, ani, waye mustahamilifu swafi, so mwade kweli. Aye, waye mustahamilifu swafi. Na wasirongowa huna amba Azali we dictateur, Azali we jau, Azali jau, be sumbana amba kapvwasi mfalume, kapvwasi mfalume duniani pvani, atsoka dja Azali, wora atsamona. Yani mustahamilifu. Ikamba yani zidwa, usafihilwa, waye na mtrumishi wahe, nezo tsi ndrongo za haki. Yani msema lete no ukamba, uka opposition, yo tsi paka kama unwalihidze, opposition kwa ulihidza. Halere wono ma opposition mwendze, wantru jo kentsi pvanu pvadzima, wangalia yo kesendra, wantru waireme. Kakulila trongo ikamba serikali asifanya, be kesendra fetre, wantru i contrarier. Yo nde helo ikao. Be opposition, kono kentsi, walihidza mtrumishi wa idaula, wamlidza rais wa idaula, walihidza wana wa rais wa idaula, warenga mafoto ya mtrumishi wa idaula, wangalia amba unu, na mwangalie hali aliyo, na mwangalie état aliyo, yo tsi nena, pvani duniani pvani. Yo keka halo, yani kakula, yani, kapvwasi mtru kaka mwade. Yani tabjanje tomba, yani rais we kajika mwade, suko tsu kamba rais mwade, pvapvo na zona rengwe mafoto pia, publiwa amba pvana mwade. Suko tsu kamba mtrumishi wahe mwade, de même. Donc, na wasi pia wasi shoka wawade, Mwezi Mungu ajo fanya wawade. Wasi pia duniani pvani Mwezi Mungu ajo fanya wawade. Enge pvapvo na korongowa wanya opposition. Opposition wa kweli. Na mshe, na mshike harumwa intsi. Na mshike harumwa intsi. Na mshike harumwa intsi, sho mumpare Razida, mkentsi, mfanye ndrongo za sérieux. Bo opposition ketsi mwendze wahilagua, wote opposition. Wale wantru wa bwabwabwa, nde bwabwabwa za bure, nde bwabwabwa za bure. Ili kesi tana maana. Ili kena tana maana mtru uka mwendze, aketsi hilagua ndrongo kazina tana maana, na zitru zile kazina tana maana. Nde kazina tafeti ya tsukonzi. Opposition na mpashe muje. Na mpashe muje, mje mke sur place. Jer kentsi rangalie ntsi, yo ikesendra rirongowe, na ikesendra, ina ikesendra rirongowe. Yo ikesendra rambe mhuu wa idaula, na yo yendra o maza déjà yo isendra. Yo nde hali opposition, ikawanya. Be opposition, wo kentsi, wakentsi amba pvale bwabwabwa na ulagua tu n'importe quoi. Be tseri pvale tsenu mkamba. Wami, wami, wami. Wami, djeli tsika urde rais Azali Assoumani. Wantru ikao amba ndo wakentsi mwendze wailihidza, au waimsafihi. Wami, tsirongowa amba nde rais, djeli tsika wami, au suku ntsuka na dhwamana harumwa intsi. Hata wakentsi wantru mwendze amba wasinsafihi, au wasafihi mtrumishi wangu. Wakentsi amba ili hazi ya waapizwe. Mtru wala henda tarengwa, arende fama shawiri rende tarengwa hadja harumwa intsi. Ratso mwe exécuter. Ratso mwe exécuter. Mwantru wa halo, o exécutewa. Utso wantru wakentsi amba, wana wantru wa trouble. Wantru wa trouble. Enge pvapvo ntsarongowe hukamba watukufu. Amba wantru mlo mwendze, isiasa yo kaifanyishiha haina namna inu. Siasa, wantru sho kentsi pvanu pvadzima, wantru washawiri. Wantru sho kentsi pvanu pvadzima, wantru washawiri, wantru sho kentsi pvanu pvadzima, wahadisi na mhuu wa idaula, pvale ma opposition, opposition, yani, wakati wontsi tsuka amba mtsaho mhuu wa idaula muhadisi, mhuu wa idaula tsombuliani mlongo, mhuu wa idaula tsombuliani mlongo. Be nisa nimwelezeni hukamba opposition, ko kentsi ulihidza na usafihi, mana, pvo wantru wakentsi pvanu opposition, omrata tsapara yula dunia mbali. Pvo wantru wakentsi pvanu ma opposition, ma opposition yawo, hazi ya ulihidza. Hazi ya ulihidza, hazi ya usafihi mhuu wa idaula, iyo opposition. Opposition kayaka namna ihanu. Be djeli tsika wami, wami djeli tsika président wami. Mntru ona tso exécuter. Kakula mntru ikamba amwendze, arengwa tadjana para pvanu. Atsupara shawiri lahe. Be nisa nimweleze tu kwamba Azali, we mustahamilifu, franchement parler, na we Mwezi Mungu nambe imani. Mwezi Mungu nambe imani, imi bana, nisumaneze no ukamba, kapvwasi mntru atsokao mustahamilifu, harimwa intsi ini, na djeli kamba nde wanyu, na mnike place ya Azali, asumane djeli kamba nde wanyu, kamwatsokiri motso pvada bweni yafanyishe. Be pvo ilo amba wanyu nde muyafanyao, nafasi zo zibuwa, msipara mrongoa n'importe quoi. Enge pvo tsarongoa amba na mtafadhwali mwa opposition, mke, muje sur place. Opposition weka kentsi mbali hitowa baba ba, opposition weka sur place watukufu. Enge pvo kakula mntru adjikazo amba opposition, na waswili harimwa intsi ini. Na waswili harimwa intsi ini. Kakula mntru adjikazo amba opposition, na waswili harimwa intsi ini. Aje. Aje, aje kentsi. Atowe hanyo he hunu. Be mntru asikentsi Farantsa, ama ora ola renyo akentsi towa baba ba, ikena mana. Opposition weka sur place. Bila opposition, woka wakentsi amba hazi ya usafihi mhuu wa idaula. Yuka heya. Yuka heya. Pvwapviri maraisi mengi pvanu pvwaka opposition, kawaka mara wa viageni. Opposition wa viageni, hazi ya ulihidza na usafihi na utowa menace nazo nazo, yuke kiri namna ihanu. Basi sipangedza namba pvanu, harimwa intsi ini, kapvwasi opposition pvanu. Opposition wakweli ndo pvanu nde Razida. Razida wambe nimkubali amba ndo opposition wakweli, mana we kentsi sur place arongoa zahe, arongoa zahe. Arongoa zuka sena, asubutu agabili, arongoa zuka sena, bila Razida weka lihidza. Ule ndo opposition wakweli, Razida kaparo kentsi pvapvo amlihidza mhuu wa idaula. Razida kaparo kentsi pvapvo, alihidza mhuu wa idaula, awa kentsi, arinene, asafihi wana wa Azali. Ndo opposition wakweli, be nda ka Razida hurongoa amba yezi mbili, au mba yezi ini. Iwe, we rongoa. Au Asumani, yatsodja rongoe. Be, wantru kentsi amba wani wasilihidza mhuu wa idaula, wasimfedhehi, be isipandedza nukamba, Azali waye mustahamilifu, nsimwambia nde kweli. Wantru warongoa amba Azali wa peu, wamtsi sikubali ntrongo iyo, jusqu'à présent. Azali tsi wa peu. Mana djeli kamba Azali kutsarumiwa peu harimwa intsi ini. Wallahi na billahi, nsimwambia mana kapvwasi mntru atsusubutu bwa hanyahe, pvapvo ahe harimwa zi média magazine, amtso adabu. Eliyo kamba wantru wengi wakentsi pvapvo wamlidza, wamlidza. Donc, pvapvo, wantru ikao wamba wo ma opposition, na watafadhwali waswili harimwa intsi ini, na waje. Be djeli ka wami nde naka raisi wa intsi ini. Djeli ka wami nde naka raisi wa intsi ini. Wantru bado wao, natso exécuter. Yaani kakula tso nda tani para ntsi djo mana natso exécuter. Yaani msipara mntru mara nde Bashari, adja kentsi asafihi mhuu wa idaula, akentsi asafihi mtrumshe wa idaula, akentsi asafihi zamani, i gouvernement, wantru washe, uka mrofanya sama gouvernement, ana kentsi apvule nafasi. Ratsomuwa. Ratsomuwa. Donc, pvapvo, kakula mntru ikao amba leo, atsadjikazi amba waye opposition, na tafadhwali ashuka harimwa intsi no ndo adja kentsi wahadisi no mhuu wa idaula. Mana opposition, kakula mntru ikao amba atsadjikazi amba waye opposition, ahisha harimwa intsi na atsobuliwa ngiye. Atsobuliwa ngiye adjangalie zo zilo zo ba zo senda fetre na zo kasenda fetre. Ili hili, ya opposition. Be opposition tsu kentsi Farantsa, mntru etwa baba ba. Wami fa wakaliteza wantru, wakaliteza wantru, zilo mwendze hosto hanyu, amba djeli. Tsikana ruhusa. Wantru wakatso tsena hanyu duniani mbali. Wakatso hanyu. Donc, pvapvo ntsanu neleze ukamba, na mtafadhwali, mlishe hulihidza. Na mtafadhwali, wami tsina ntrongo nyengi, wani wami, ani, wanyu msinelewa nayi. Wanyu msinelewa nayi amba bon, nisirindani, nisaidie mhuu wa idaula au nisaidie gouvernement. Non, yaani, upande wangu nudaiwo, upande wangu nudaiwo, nisifikira manyu msinelewa. Mana wami wantru wengi nakauka wahini haki, wami ntrongo kasina fetre pvanu wami zirongoa. Zintrongo kasina fetre harimwa intsi ini, wami sikutu tsizirongoa, na wasara imbani zi micro, risha imbani zi micro, wanyu kakiri mwazirongoa. Kila mntru wetrawa, amba katsa alagua. Pvapvo wami subutu tsirongoa amba wantru fulani, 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 nini, kaisina fetre. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, rongoa amba kaisina fetre para na shawiri. Bele wo washau, na ristahi mfalume harimwa intsi, mfalume ustahiwa, hali yontsi watsokao, na ke mwovu, na ke mwi, na ke atsuko yontsi be mfalume ustahiwa. Mfalume weka fanyilwa stinzai. Mfalume ukatezwa sheri, mfalume ukatsobwa adabu, mfalume ukafanyiwa stinzai. Litsi de halo haonyo pia wa maso mfalume alio. Moni wasere onyo pia wana internet. Nikala paro na ufalume wao, wakentsi alo waitezwa sheri welihidziwa. Wami wanu ntso mnyangu ni défendeo. Ami tsi défendre amba pvale wazali ulo mwema, au pvale kadha, au kadha, au kadha. Mwana kakula mtru anazo erreur zahe. Kakula mwanadamu anazo erreur zahe. Kakula mwanadamu ana erreur zahe duniani pvanu. Apvo wami leo tsi défendre mtru atsoko wontsi. Be, nisidai amba zidwa, au usafihi, ili tsi nzuri, wampu pvwana sheo harumwa ze réseaux. Wami lihidziwa pvapvo jusqu'à présent, wami lihidziwa pvapvo, baisha nsoro ngwantru ngwandje mana mlihidziwa, wami rina, kweli djwa mtru rina. Wami mtru djwa munlihidze. Wami sina tana problème. Bila tsi sina suku ntso hima pvani ndjibu mtru. Mana iyo tsi rongowa amba tsi sina suku ntso hima harumwa média, nlihidze mtru atsoko wontsi. Impossible, iyo mtru ifanya tana suku. Kapvwasi mtru wami atso hima harumwa e réseau yo, baisha mtru akotunga de mtru ya dena djana mbiyayo. No mi kapvwasi mtru ntso lihidza mtru. Parce que, djuu tsi dahe harumwa ze réseaux zini. Ze réseaux zini, rahe ya pvanu hautria amani na usalama. Rongowa izo zilo ndjema na zo kasi ndjema. Nguno mba mi ntrongo za shinamna shinamna zo mi zitrawa. Be, na ristahi de muhu wa idaula. Yaani, yule ntrongo tu wami nitsahao ristahi muhu wa idaula na mtru mshe na mwana. Parce que iyo, ta Uislamu no lakidza. Uislamu wo, nera mna mba ristahi mfalume watru. Ahika mwiya, ahika mwema na rimustahi. Basi. Ha? Bali leo tsujari ke pvani ntsi pvani rishindane. Atsujari ke pvani rishindane, rongowa amba Azali pvo atoko kasana fetre. Azali pvani leo ufanya nayi, Azali leo pvani djao ruku, kabila rongowe. Pvatsina kama rimsafihi. Pvani usafihi ili kena tana maana. Ili kena maana, ulo pulifu sheo. Hasa twani, harumwa zintsi za nyawe, harumwa ze Afrika ya Kusini, na Afrika pia ilo wao. Kana paro na wantru harumwa ze réseaux wasafihi wafalume wao. Wafalume wayi, wafalume ma dictateur, wafalume ikamba wa peu, ha? Uwa wa harumwa Afrika, ni kana paro na harumwa ze réseaux, raona wantru wakentsi amba wasimsafihi wena mtru mshe. Min heri ya tuko moro pvani. Wasi karistahiana. Wasi karistahiana. Inge pvapvo watukufu, wasi karakana ntrongo nyengi. Be tsa rongowa amba, watafadhwali kakula mtru adjitsa bayo opposant, ashuke harumwa intsi na djambare Razida. Musimlishe Razida, awane nkondo weke. Razida apvapvo, wila guwa bila weka tsopa mtru adabu. Wila guwa za haso no masuka hamba zuka sena, mwambie zo Azali Assoumani. Atsudja rongowe mbaye zimbini, atsudja rongowe mbaye ziyajawe, iyo atsudja rongowe. Parce que na haki. Be ukamba mtru anangie mtru mshe wa idaula na wana wahena. Na, quand même, iyo tsi haki. Ça, c'est pas bon, c'est pas un opposant, opposant kwa kahalu. Opposant mtru kapvwana sheo. Wani mtru kutsari stahi, tsari rongowa pvani, ndo kupvwana sheo ini. Wami mtru dja munlihidze, wami sirongowa amba mtru dja munlihidze, mtru dja msafihi, mtru dja fanya n'importe quoi. Be, ana, singi harumwa domaine ya muhu wa idaula. Itsi nzuri. Itsi nzuri. Onyi msirongowa amba Azali wa peu, Azali aka wa peu. Zi insulte, na zintrambo, na ufedhehifu, ha? Na usifidifu mumfanyiliao, anda kuli hali atso réagir. Anda kuli hali wantru wanga wakentsi Farantsa wamlidza Azali ta, washika Komori pvanu washafanya mashughuli, washa harumwa anda, washa, wantru kutsendedza, Azali warinde. Ndemana narongowa amba Azali wenda kundjema. Wami sikubali ntrongo iyo. Wantru wakentsi Farantsa nuwajuwao, amba mna korongowa matahari mwe ntsi nkasubutu uja, waja pvanu harumwa vacances, waja pvitsina mashughuli, wapvitsina anda, waja wasterehe na wadjema za wapasha watu mwendze wendze wazali kawa vipvia na kheri na shari. Ewo, mauri sorongowa amba Azali wa peu. Basi, watukufu, naritafadhwalini, ristahi muhu wa idaula, ristahi famiya muhu wa idaula, ristahi sharafa she ntsi, risipvweshewe ntsi yatru. Risipvweshewe ntsi yatru watukufu. Kila mtru na de haki yahe. Wa tournante na de tournante yahe, ha haki. Wa ntrongo zangina na de ntrongo zahe za haki. Kakula mtru na de ntrongo yahe. Atsudja idai pvatsina kamba insulte. Bali kakula mtru atsudja adai ntrongo yahe pvatsina insulte. Unaelewa? Kila mtru atsudja adai ntrongo zahe pvatsina insulte. Wami tsirongowa, wami tsirongowa amba huweya yangu harumwa ze réseaux tsisilaguwa ntrongo ya tournante itsoko yontsi. Tsisilaguwa ntrongo ya pasana na tournante. Iyo wami tsirongowa, wantru mtafiti ta, warongowa, warongowa, tsisilaguwa ntrongo itsoko yontsi. Wo raisi wa idaula, waye nde mwenyewe ajuwao ntrongo zahe lazima azifanye. Nde waye tu, nde alona ruhusa yo shanji kanuni, na waye nde alona ruhusa ya ukamba kasi shanji kanuni. Donc, wapvo mi ntrongo mara ndezo zontsi zangu kasi harumwa compétence zangu. Zizo mi tsitso zingia. Zizo wami tsitso zingia, zo tsikasi harumwa compétence yangu. Ya pasana tournante nazo nahila ngwa pvana ba tournante, tournante kena tana maana. Ikena tana maana. Aye. Donc, vavo, waye tu, dalo na ruhusa, ajuwe zo atsozirendrao. Na waye, wami tsisijuwa mengoni mwa zitrongo zo ngamtsana nge suala lini, na toklatini, be wami si maenzi, mari waye, harimwa zikanuni zahe, harimwa mahadisi yahe, na harimwa zidiscours zahe, waye laguwa toujours amba itournante lazima yende Ndzuwani. Be wami tsina luma ntsi no wanadamu wadjibagusa. Au watsaja tsena harimwa migala. Harimwa zitrongo zahe piya zilaguwao, waye laguwa amba itournante 2029 lazima yende Ndzuwani. Be leo wasi rarenga zitrongo radjitria balbala, radjitria harimwa harara, na hutria panique, nazo, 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 nazo. Wami mana tsilaguwa tu, mari, kule katamiri wami mana tsilaguwa tu, mari deyo. Wami tsikuto no kwamba Azali afanya mwaha mmoja basa. Azali afanya mwaha mmoja basa, mana ari mvote 2024. Mana 2025 mwaha mmoja, naye rina maha mitsanu, lazima ipvitse. Vavo lazima wami nkentsi la harimwa bavu, de raipara ngamba pvitse maha miraru minne. De lazima kama mwaha mmoja, nisikentsi pvani nilaguwe, rilaguwe, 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 ta, kila mtru afanya apare haki yahe. Be leo rangu 2024, tsudjuwa mana djadjitria shitswa. Leo 2025, tsudjuwa mana djadjitria shitswa. Mana wami sikonta amba Azali harumwa mwaha mmoja basa. Avoto rimvote 2024. Pvanda 2025. Kapara afanya hata maha mili. Nishiri ndungi na harcèlement kamwe, harcèlement, harcèlement, harcèlement. Donc, apvo wami tsidjambiya amba, ye trongo yojo latsa wakati. Apvo ye trongo ya wami kamba ningiye. Apvo wantru mnangishiya wamba pvale kadha, kadha, kadha. Apvo wantru mpuse wamenena kwa mwe trongo, ni mtru asi mtre mwe trongo. Tsisoma suala mengi mwe trongo na misomo mwe trongo yo mtsitsa ningiye. Yo kasara ma compétences zangu. Yo kasara ma compétences zangu. Yo yari ma compétences ya mumwe daula ya gouvernement. Be kasara ma compétences zangu. Wami toni. Donc, vavo watukufu. Risiregera mani maristazane sheri. Be kena mana wantru pvwana sheo harimwa zirezo. Kena mana wantru fedhehiyana, kena mana wantru pvwana sheo, wantru pvwa raisi wa idaula sheo. Kakula mtru ikao amba leo waye ana, asituna amba opposition wa kweli. Tsi ukentsi kitowa vocal na ukentsi amba pvala, akentsi arongoa ili kadha, arongoa ili kadha. Na aje, na ashuke sur place. Pvali opposant, wantru ka sur place, wantru djofanya mahadisi, wantru djofanya rendez-vous, wandru munu wa idaula, wantru hadisi. Opposant. Opposant ye, yentsi, yani, opposant ne serikali, yentsi ma ennemi. Hawo nyo uka wana wandzani. Yentsi ma ennemi. Welewa? Mtru djo mtsaha rendez-vous munu muwe dole muhadisi mwambiye, amba raisi, bwana, Saidina raisi, pvo ntrongo fulani ta fulani ta fulani kaisenda. Pvo ntrongo ta fulani ta fulani, pvo tsina ukamba pvale, ya respect. Mara la rambilwa, amba rimbe muwe daula respect. Enge vavo watukufu, topara vavo. Risambiyana tu amba, wantru mlo mbali na mshike djo mpara razidamu. Wantru mlo mbali, mlo ma opposant, na mshike djo mpara razidamu. Mana, wami sikubali tu amba jusqu'à présent. Amba Razida le opposant wa kweli. Mana, a sur le terrain. A sur le terrain. Enge vavo, topara vavo watukufu, ntsana mwema harina baraka na afia, ukava mwadja na toni. Apvo risimia namba, mpvitsi ntsana harina baraka na pima shindjema harina baraka, topara ntsana wakati wangina. Inshallah taala, bi idhnillahi karim, marhaba.